নমস্কাৰ আমাৰ এডুকেশ্যন চেনেল ইউনিক সায়েন্স টিউটৰিয়েললৈ তোমালোকক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো আজি মই হাই সেকেন্ডাৰী সেকেন্ড ইয়াৰ সলিউশন পাৰ্টটো ডিসকাশন কৰিম আৰু আজি লাষ্ট ভিডিওটোত আমি ৰাউলছ ল বিষয়ে পঢ়িছিলো তাৰ আগৰ আমি হেনৰিছ ল বিষয়ে আমি পঢ়িছিলো সো আমি এতিয়া পঢ়িম ৰাউলছ ল এজ এ স্পেশাল কেস অফ হেনৰিছ ল ৰাউলছ ল কেতিয়াবা হেনৰিছ লৰ লগত একে হ'ব পাৰে সো একেই বুলি কোৱা হৈছে সো কেতিয়া একে হয় সো আমি হেতু পঢ়িলো সো একৰ্ডিং টু ৰাউলছ ল pa is equal to pa not into xa Suppose আমি এটা volatile component ললো A so ইয়াত কৈছে PA মানে হৈছে vapor pressure of the volatile component A in the solution is equal to হৈছে PA not হৈছে তোমাৰ vapor pressure of the pure component into component যেটো A in the solution আছে তাৰ mole fraction that means তোমাৰ PA is equal to PA not into XA so according to Henry's law কি ক'লে P is equal to KS into X where P হৈছে কি pressure of the gas over the solution is equal to Ks means a Henry's law constant into mole fraction of the gas in the solution. So, আমি দুটা law যদি আমি দুটা expression যদি আমি ভালকৈ দেখো বা আমি চাও expression বা কি দিলে কৈছে expression টা কৈছে vapor pressure of a volatile component say A or gas is directly proportional to mole fraction of that component or gas in solution যদি PA not and Ks যদি constant হয় যদি আমরা দেখিলো যে ইয়াত বাকিখিনি দুইটাতে একে কৈছে সো ইয়াতো কৈছে pressure is directly proportional to mole fraction ইয়াতো কৈছে pressure is directly proportional to mole fraction সো এতিয়া আমি ইয়াত দুটা বস্তু ডিফারেন্স দেখিলো হেডৰ proportionally constant ইয়াৰ proportionally constant আছে PA not আৰু Raoult's law আৰু Henry's law proportionally constant Ks যদি আমি দুইটা এক্সপ্ৰেছনৰ যদি proportionally constant দুটা যদি একে হয় যদি আমি partial vapor pressure of the pure component A is equal to the যদি তোমাৰ কি হয় Henry's law constant যদি একে হয় তেনেহলে আমি কব পাৰিম Raoult's law as a special case of Henry's law is very important topic হয় এই টপিকটো তোমালোকৰ এক্সামত অহা দেখা যায় 1 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চন কিবা হলে when Raoult's law as a special case of Henry's যেতিয়া তোমাৰ ইয়াৰ proportionally constant such as Henry's law constant of Henry's law and vapor pressure of the pure component pure volatile component যদি ইকুৱেল হয় তেতিয়া তোমাৰ কি হ'ব Raoult's law as a special case of Henry's law আমি এটা ক্লোজ বিকাৰ লৈছো তাত আমি দুটা কম্পোনেন্ট লৈছো কম্পোনেন্ট 1 and কম্পোনেন্ট 2 এতিয়া এই কম্পোনেন্ট 1 and কম্পোনেন্ট 2 তোমাৰ volatile হয় আৰু হেতি কি হয় ক্লোজ ভেসেলৰ লোৱা কাৰণে হেতি এভাপৰেট হৈ ভেপাৰ প্ৰেছৰলৈ গুচি গৈছে সো এতিয়া আমাৰ এম হৈছে এই ভেপাৰ প্ৰেছৰত এহেতৰ কম্পোজিশন ডিটাৰমাইন কৰা ধৰি লৈছো ইন ভেপাৰ প্ৰেছত কম্পোনেন্ট 1 ৰ মল ফ্ৰেকচন আমি y1 ধৰিছো ইন ভেপাৰ প্ৰেছত কম্পোনেন্ট 2 মল ফ্ৰেকচন আমি ধৰিছো y2 সো এতিয়া আমি ডিটাৰমাইন কি কৰিব লাগে আমাৰ এম হৈছে আমি y1 এণ্ড y2 ডিটাৰমাইন কৰা সো y1 এণ্ড y2 ডিটাৰমাইন কৰিব কাৰণে সদায় আমি কিহৰ সহায় ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰিম partial pressure of the component 1 in the solution and partial pressure of the component 2 in the solution সহায় ল'ব লাগিব আৰু আমি কি সহায় ল'ব লাগিব এই যে আমাৰ টোটাল ভেপাৰ প্ৰেছাৰ অফ দা সলিউশন সহায় কৰিব লাগিব যদি আমি টোটাল ভেপাৰ প্ৰেছাৰ অফ দা সলিউশন জানো আমি যদি ইজ volatile component 1 and 2 যদি আমি partial vapor pressure জানো তেতিয়া আমি কি ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰিম mole fraction of the component each component in vapor pressure আমি ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰিম so ইয়াৰ ফৰ্মুলা হৈ গৈছে y1 so y1 মানে হৈছে mole fraction of the component 1 in vapor phase is equal to তোমাৰ হৈ গল p1 divided by p total ঠিক আছে y2 is equal to হৈ গল p2 divided by p2 so আমি ইয়াত 1 and 2 কম্পোনেন্ট লৈছো so আমি জেনাৰেল লিখিব কাৰণে আমি কি লিখিব পাৰিম yi is equal to লিখিব পাৰিম pi divided by p2 যদি i যদি এটা যিকোনো এটা কম্পোনেন্ট হয় তেনেহলে y is equal to pi divided by p2 হল so আমি ফৰ্মুলাটো হৈ গল mole fraction of any component in vapor phase always equal to the partial vapor pressure of that component in solution divided by total vapor pressure of the solution এইটো কি আমি pi and p total যদি আমি জানো that is vapor pressure of the volatile component in solution যদি আমি জানো total vapor pressure of the solution যদি আমি জানো তেতিয়া আমি কি পাই যাম mole fraction of the component in vapor phase পাই যাম this is the formula এই ফৰ্মুলাটো ইউজ কৰি আমি কিছুমান পিছত প্ৰবলেম কৰিব লাগিব Okay, so next time I have a very important কিছুমান topic পঢ়িবলৈ আহিছো হেগিটা is ideal solution and non ideal solution তো ideal solution কাক কয় আমি পঢ়িছো solution which obeys Raoult's law over the entire range of concentration is called ideal solution so ideal solution কোনবিলাক solution হয় যেবিলাক solution Raoult's law obey কৰে
over the entire range যিকোনো concentration rangeত যদি Raoult's law obey কৰে তাতক কি বুলি কোৱা হৈছে ideal solution বুলি কোৱা হৈছে so আমি দুটা volatile component লৈছো A and B so A componentor molecule বিলাকৰ in pure state of interaction is A interaction so here B componentor তোমাৰ কি হৈছে pure state of interaction হৈ আছে তো কোৱা হৈছে BB interaction হৈ আছে so that means A to যদি solute হয় গতিকে এটা মাজৰ interaction solute interaction বুলি কৈছে যদি B যদি solvent হয় এটা interaction solvent interaction বুলি কৈছো so এতিয়া এই যে solute and solvent আমি mix কৰি দিয়া লগে লগে কি হৈছে এটা solution form হৈছে এই solution টো এটা নতুন interaction হৈছে এই interaction টো কি হৈছে A আৰু B interaction হৈছে that means এই solution টো দুটা component আছে component A ও আছে component B ও আছে so এতিয়া এই interaction to কি বুলি কৈছে আমি solute solvent interaction হৈ আছে so this is the ideal solution কেতিয়া এই ideal solution হ'ব যেতিয়া এই solution to Raoult's law obey কৰে যদি Raoult's law obey কৰে তেতিয়া কি হ'ব PA is equal to PA not into psi A PB is equal to PB not into psi B so P total is equal to কি হ'ল PA plus PB so আমি PA মানে কি হ'ল PA মানে আমি আগত পঢ়ি আহিছো Raoult's law মতে PA হৈছে তোমাৰ কি PA হৈছে partial vapor pressure of the component A in solution is equal to vapor pressure of the component A in pure state into mole fraction of the component A ঠিক আছে PB is equal to হৈছে partial vapor pressure of the component B in solution is equal to vapor pressure of the component B in pure state into mole fraction of the component B so আমি P total বুঝে total pressure on the solution is equal to PA plus PB so আমি এই দুটা যেটা প্লাস কৰিলো প্লাস কৰি পিছত পাইছো আমি total pressure over the solution পাই গলো so total pressure over the solution is this one PA not into psi A plus PB not into psi B so যদি যিবিলাক solution এই ইকুয়েশন কিটা obey কৰে এই law কিটা this is the Raoult's law এই law কিটা যদি obey কৰে হে solutionক কি কৰে ideal solution বুলি কোৱা হৈছে so ideal solution কিছুমান characteristic আছে so ideal solution characteristic হৈছে del is mixing that is enthalpy of mixing is equal to 0 হয় so what is called enthalpy of mixing so enthalpy of mixing মানে কি হয় after mixing যেতিয়া আমি after mix হৈ গল তেতিয়া আমি solute and solvent after mix হৈ গল তেতিয়া এহেতৰ মাজত যেটো interaction হৈছে A আৰু B মাজত যেটো solute component A আৰু component B that is solute আৰু solvent মাজত যেটো interaction হৈ আছে হে interaction to তোমাৰ কি হয় solute that is AA and solvent that is BB interaction লগত কি হয় সমান হয় magnitude to যেতিয়া সমান হৈ গল তেতিয়া কি হ'ব এহেদি কি হ'ব নোৱাৰে ই এনাৰ্জি লস to কৰিব নোৱাৰে বা এনাৰ্জি কি কৰিব না accept to কৰিব নোৱাৰে that means after mixing of পিছত কি হৈ গৈছে তোমাৰ এটা Dallas mixing to সদায় কি হয় enthalpy mixing to সদায় 0 হৈছে কাৰণ এটি সলিউশন তো কি হয় the solution যেতিয়া ফর্ম হৈছে এটি কি হৈছে এনাৰ্জি ৰিলিজ কৰা নাই বা absorb to কৰা নাই কাৰণ এটা interaction AB interaction is equal magnitude of AB interaction is always equal to solute and solvent interaction so again del S mixing is equal to 0 hoise so next is del V mixing is 0 so that mixing মানে কি হৈছে volume change on mixing is 0 যেতিয়া আমি on যেতিয়া দুটা solute and solvent mix কৰা হয় তেতিয়া volume change to কি হয় 0 বুলি কৈছে so কি কাৰণেনো 0 হয় so in ideal solution the volume of the solution is the sum of the volume of the component before mixing so তাৰ যদি তোমালোকক যদি মই এটা example দিও component A লৈছো হি 100 cm cube component B ললো so এই কি হৈছে তোমাৰ 100 cm cube so এটো দুটা যদি আমি মিক্স কৰিলে এটো ভলিউম টো এক্স্যাক্টলি কিমান হ'ব 200 cm cube that means যেটো ভলিউম টো পাই গলো এই ভলিউম টো কি হয় মিক্সিং হোৱা আগৰ ইচ কম্পোনেন্টৰ volume or summation লগত কি হৈছে সমান হৈ গৈছে এক্সাম্পল হৈছে benzene and toluene and hexane and heptane so ideal solution form কৰিবলৈ হলে যেটা কম্পোনেন্ট থাকে সেই কম্পোনেন্ট দুটা কি হৈছে identical molecular size হ'ব identical structure হ'ব লাগিব আৰু identical interaction হ'ব লাগিব that means solute interaction or solvent interaction কি হ'ব লাগিব প্ৰায় identical হ'ব লাগিব বা solute structure solvent structure almost identical হ'ব লাগিব বা solute size solvent size almost কি হ'ব লাগিব identical হ'ব লাগিব so তাৰ যদি আমি example do this is benzene and toluene and hexane and heptane so এতে কিটা আমি দিছো component কিটা কি আছে almost identical so therefore this component from ideal solution and natural generally ideal solution rare হয় আৰু হদা ideal solution টা form হ'ব কাৰণে solution to হদা কি ফৰ্মত থাকিব লাগিব dilute ফৰ্মত থাকিব লাগিব next is non ideal solution the non-ideal solution the solution which does not obey Raoult's law over the entire range of concentration is called non-ideal solution so non-ideal solution তোমাৰ কি হ'ব non-ideal solution তোমাৰ কি হৈছে Raoult's law to obey নকৰে যদি Raoult's law to obey নকৰে তেনে PA not equal to PA not into psi A and PB is equal to PB not into psi B so ইয়াত আমাৰ কি হৈছে that means so partial vapor pressure of the component A in solution is
not equal to the mole fraction of that component in the solution. So hetu hoise tomar jeto that solution hebilak solution ke ki hoy non ideal solution boli koa volume change after mixing not equal to 0. That means ki hobe after mixing or bisot ki hobe solution to volume sum of volume of solute and solvent to volume ke ki hobo pare বেছি হ'ব পাৰে ঠিক হেদৰে আফটাৰ মিক্সিং অফ পিছত কি হ'ব পাৰে সলিউশন তো কি হবে ই হিট ৰিলিজ কৰিব পাৰে হিট কি কয় এবজর্ব তো কৰিব পাৰে তেনে কি হয় ব্যালেন্স মিক্সিং ইজ নট ইকুয়াল টু 0 সো ইট ইজ এ ভেরি ইম্পৰ্টেন্ট সো আমি নন আইডিয়াল সলিউশন যেতিয়া পঢ়িম সো নন আইডিয়াল সলিউশন পঢ়ালে যেহেতু আমি দেখিছো পি এ নট ইকুয়াল টু পি এ নট ইনটু পি এক্স এ সাই পি বি নট ইকুয়াল টু পি বি নট ইনটু এক্স সাই বি সো ইয়াৰ পৰা আমি গম পালো আফটাৰ মিক্সিং অফ টু কম্পোনেন্ট সো সলিউশন তো ভেপাৰ প্ৰেছাৰ কি হ'ব পাৰে expected vapor pressure ke jeto Raoults law jeto vapor pressure expect koise he expected vapor pressure ke ki hobo pare e besi hobo pare kom hobo pare so ami ideal non ideal solution two types ase ami poha pisot pohim ga eta hoise tomar non ideal solution showing positive deviation and non ideal solution showing negative deviation ami pisot class ot pohim so ei class tot tomaloke ekhini kotha janibo lagibo aru yat tomaloke bahut important point aise tomaloke ya pa eta ki ahe ya pa hodai eta difference right the difference between ideal solution and the non ideal solution palo so ideal solution ki hoy Raoults law obey kore non ideal solution ki hoy Raoults law obey nokore so the Raoults law obey kore ideal solution so P A is equal to P A not into psi A, P B is equal to P B not into psi B. So, jodi non-ideal solution Raoults law obey nokore, tenale ki hobo tomar P A not equal to P A not into psi A or P B not equal to P B not into psi B. Aru yat next point to lekhibo parim ami in ideal solution enthalpy of mixing is equal to 0, but in non-ideal solution enthalpy of mixing is not equal to 0. In ideal solution, volume change on mixing is 0, and non-ideal solution ki hoise volume change on mixing is not equal to 0. Amar video ko continue sai thakiba, so amar video bilak share koriba, like koriba, aru subscribe koribole amar channel napahoriba, comment diba, amar video bilak kenoko paisa amar comment diba, amar tomalok commentor opor bhitti kori ami nijok তৈয়াৰ কৰিব পাৰিম আৰু আমি আৰু আগলৈ নতুন নতুন ভিডিও তোমালোকক উপহাৰ দি যাব পাৰিম সো ধন্যবাদ